Dabor, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh, e bonswar. Donk, seki mo koleg e mo ti ser Romina Jadoo, mo bann kamarad de konseye ki prezan isi, minisipal de Port-Louis, ena trwa konseye ki la, mo bann ofisie tre dinamik, ki travay bien, bien dir, e zot isi, nou apel zot isi, zot kapav vinn dan landrwa mem. Me isi, se enn plas ki boukou dimoun pa vini. Kan ou vini, lapolis aret ou, zot fouy ou, kalite laparey pou mete, telman laparey zot mete, dimoun perdi konesans. Me zot, li fer zot enn plezir vini isi. Ou kone, mo ti vinn dan Vale di Tot le 21 zilye 2015. Momem, Romina, mo kamarad lemer, bann konseye, et cetera. Ler mo ti al vizite, enn dimoun ti fer enn remark ar mwa. Koumsa, lepremie vinn vizit nou. Li sa dan mo figir. Non, koumsa, kouma ou, kan lepremie vinn vizite, enn pake vinn vizite, inn ale. Inn pran nisa, inn ale. Sa inn pran nisa, ti pa bon. Mo pa dir nanye. Mo fer sabat. Sabat, se enn gran kiksoz. Vwala. Me les mo dir zot, dan Lil Moris, pou lapremier fwa, par lord Bondie, avek led de Premie Minis Sir Anerood Jugnauth, ki toultan dimoun ti pe dir sa, li enn anti-mizilman sa, anti-laslam sa. Non, toultan dimoun aprann sa. E sirtou bann lopozision. Ramgoolam premie. Ramgoolam premie dimoun vakabon pou ale, ti pou Ramgoolam, Jugnauth osi vakabon. Si ou kone, avan, kan ti trouv ena boukou lafami mizilman, ti pou dir sa. Si ou kone ki linn fer pandan enn bann ane. Le 10 desam 2014, dan plenier, Romina ti la, momem mo ti la. Ti la, mwa. Javed ti la, e mwa osi ti la. Sa nou ti dir, dan eleksion, mo pe vinn devan zot, mo kone ki boukou bann dimoun dan plenier al fer Hajj ek Oumra. E mo promet zot, kouma mo gagn pouvwar, dan enn an, mo pou fer zot gagn zot lanbasad dan kot sa? Ki kote pou fer nou gagn lanbasad? Larabi. Mwa, ti konn deza Larabi. Enn an, zis zour pou zour, le 15 desam 2015, zour pou zour, nou gagn lanbasad Larabi Saoudit par Sir Anerood Jugnauth. Li pa fini. Mo ti asiste li ansam dan Dubai. Ler Sir Anerood ti fer enn konferans, li pas Dubai, mo ti avek li. Li zwenn Sheikh Mohammed Al Maktoum, propriyeter de Emirates Airlines. Li dir Sheikh Maktoum ki mo bann Morisien pe vwayaze pou al Lamek, fer Hajj, me pa tou dimoun ki ena mwayin. Boukou sakrifis zot fer. Zot ramas kas. Kan zot gagn 60 an dan gouvernman, kan zot gagn zot lump sum, boukou ale. Bes sa pri la, li bes 11 000 roupi par personn, par pie. Toutswit. Apar ki rezilta? Sir Anerood apel mwa, nou gagn li bon ki ou kone, parski mo pou vinn dir ou kare, parski mwa mo koz fran mwa. Mo parey kouma ou mwa. Apar Allah, mo pa per personn. E tou seki mo fer, mo fer Allah plezir. Li nwar seki mo fer zordi, se Allah plezir. Parski osi, Allah inn kre ou parey kouma mwa. E nou, red devan nou Kreater. Pa nou. Azordi, seki ou prezan isi, tou sa seki zot la, zot ti pou al Pointe aux Sables. Pointe aux Sables, zot plas ti pou ete. Parski later Kramelenn e pe ranz sime. Kore di Sid pe vinn ranz sime depi par isi. Gouvernman pe fer enn sime. Komie kou nou ti dir nou pas zot ale pito, kot sit la, par boulevard, kouma sa, boulevard Victoria. Me si ti met sa lor boulevard Victoria, tou delo ti pou rant dan masjid, dan lot kote, partou la. Pa enn ter. Lerla dir pas sa, pa ale pito. Parski later Kramelenn sa. Later gouvernman, finn plase, pas sa. Sa nou apel teknisien. Mo al get li, Robina al get li. Nou ale vwar Robina, dir sa nou, tou sa dimoun ki pe tire depi Vale Pitot la pou al Pointe aux Sables, enn martir sa. Enn martir de tou pase, fini rant lakaz. Inn anbete par lane, par eleksion, par eleksion. Ou pou vinn dir mwa si vre pa manti. Mo sir ou pa koz manti kouma mwa. Ou pou dir laverite. Sak eleksion vini, sak fwa la, kan eleksion vini, zot tou pou gagn later. Zot pa dir, ankor si ou vinn asi, ti koze, ti koze osi. Me si zot fer li, kouyon, ki zot fer li? Dir wi. Si vinn dir li, dir li, dir laverite. Me sak fwa, ki li misie Rezaoudine, ki li misie Osman, ki misie Pirou, mo sir inn pas kot zot, inn dir zot pa trakase. Premie dimoun zot lakaz, mo pou fer zot gagn zot kontra. Wi, non? Pa dir sa? Dir enn kou bann zournalis la pou tande, kot zot finn la. Ay laba, get misie la, pa televizion sa, prive sa. Sa misie la, pa televizion sa, prive. Ah, wi, ti dir. Ekoute, me, papa, ah, li mem ti dir sa. Ki mo fer zot gagn later. Manter nimero 1. Vwala, manter. Sak fwa anbet dimoun. Pa bon sa, kan ou mizer, bizin anbet ou. Kan ou lasal, bizin anbet ou. Ki fer? Ou pa enn sindike ou, ou pa enn lider ou. Ki diferans ena ant mwa ek ou? Ki diferans ena mwa kan li pou dibout ansam, kan ou pou dibout ansam dan minbar, dan masjid? Bon, pou dir non, mwa, mo vis-premie minis, pa met sa, parski li travay sou sa depi deryer, me kan ti va, sa fer sa. Fer dan masjid sa, hein, dan laba, pa fer sa, pa gagn drwa. E nou tou pou mor avek de pies latwal. Parfwa, se de pies latwal ki nou pou mor. Ki mwa, mo vis-premie minis, ki ou, esplwater. Pena okenn diferans. Nou al get sa, nou dir, nou dir li pa fer sa, papa. Si ou fer sa, li pa bon. E ti kapav fer li. Later gouvernman, ou ti pou manifeste, ou ti pou kriye, ti vinn, sa pa ti pou servi nanye. Bon, pa vre. Later, later pa pou ou. Sa li dir toutswit. Li apel Kore di Sid, so teknisien. Swa pou ranz sime, pou ranz li lor montagn, sinon napena. Kot sa li bout, napena pou ranz sime. Pena pou ranz sime. Les sa bann dimoun kot ete dan lager, kot ete dan bann, kot ete. Se sa, li Jugnauth ki fer sa. Li pa zis kritike pou gagn kiksoz. Lerla finn pran li, nou insiste e tou dimoun dan Vale Pitot pou res parey, personn pa pou bouze de la. Personn. Enn dimoun pa pou bouze. Donk, seki inn arive, ena boukou plas koumsa ki nou pa fer bouze. Dan Site Lakour, dan enn parti de so bizin, laba Site la, enn parti ti bizin al kote pre kot Site Lakour, kote lalater, enn parti ti pou al Pointe aux Sables. Nou pa nou kont, nou pa direk kot Pointe aux Sables. Si nou ti fer sa. Vre pa vre? Zot dakor ar mwa? Zot kone ki sa mo pe dir sa. Donk, seki inportan ladan, ena 322, 322 fami dan Port Louis, premie fwa. Premie fwa inn arive ki pa pou ena squatters dan Port Louis sa. E isi, Vale Pitot, mo ena enn ofisie avek so lekip ki travay, Bob Chan. Li la, sa garson. Mersi, komiser. Nou aplodi twa, to fer tre bon. Bon, avek tou so lekip. Nwit e zour, nwit e zour, al travay pou kapav fer sa. Azordi, dan Port Louis, napa pou ena enn squatter sa. Mirak sa. Nou pa nek kritike, nou pa nek poz kestion. Nou travay e nou amenn rezilta. Nou pa get figir, nou pa get kominote. Tranquebar, Vallée Pitot, Cité la Cure, tou dimoun, swa Indou, swa Tamoul, swa, ena enn Sinwa osi la. Ou ti krwar zis tou dimoun, me ena lot dimoun osi la. Ena Sinwa. Ena popilasion zeneral. Tou dimoun nou zwenn. Personn pa kapav montre ledwa ki fer Romina. Vallée Pitot, nou pa ti kapav zwenn mem zour Romina pa ti la. Parski mo ti fer, li pa ti la, li ti al La Duhamel. Li fek retourne depi La Duhamel, li priye pou lot trwaziem, li kapav gagn trwaziem zanfan. Me selman, li, nou donn li letan pou li vini. Parski mo pa ti kapav fer li.